na busuafo atena se de ho nkomotwetwe de ebrewo ewo fiduam hanom na meka wo se bomodian na subscribe to YouTube channel no Adepa TV wo like your videos so na wo share so de eka ho ewo honom na meka wo se emre kakra bi a etwem 2020 asana abato bre no ba beso no Papano story be sorry ye na kire se between Tracey Boakye na Afia so Mzbel no ne yakeka ho na yakoda sorry ya Mzbel di statement bi abeto abontin se papa no Mr President amomodian and returning ni sika no anase kana odi no na any punish na opese o punish ni na obema ne ho akire ne ye pa esanse wo de ne ka nya de obema wafa ho adi anase obefa ho totroto nti o say papa no Mr President empe ne ho asem omomodian no settle no na enyesa ne beidie na kire se ano hye pa eno na obi bebisa se Mr President no Mr President ayenim no Ghana ha na doda nkwa akufu ado anase obi fufura sem na oka ewo ho no mabusua na kire se nsem we ekoso nti yentie audio we yekoba na kire se de nkomotwetwe no ato aso de amount Abusiami mo bibia kwaba edeba Adepa TV so ensem security o social media so yepa ye nyina ye nim ye nua ba Belinda na akua amoa dodo na afra ne se Mzbel ne ho asem bio na asan apa no emre kakra mu ne Mzbel ayedin ewo ne social media handles so yepa na cheso be posti bibia na ye one na busua na ya me ne wo ekasa Mzbel papa no asem na eba ye no asan so apagya ne mu bio ewo honomo wo enra na Mzbel edeba abontin ese President bi was Mr President bi epese ogu nani mu ase afeso sanso de neka na mom no momodia se obesettle sa ne ma we nyina nya sa no krabia wo hobia o de beba aponte so we na Ghana fo bi bisa Mzbel se papa ben no na afeso President ben asem na woken ye nyina nso yen kai se 2020 ansa na ye beto aba no mu no oni Tracey Boakye ensensem bi epagya ye kwan omofa so omo be ye sikafo nyina nipa nam so emo be nya sika no na ye papa no na ye hu nipa kro na bebre na so nim se former President Dormaahene Mahama ne din na eda so ewo honomo na enne no sisi a Mzbel ehu asan akambio Mzbel de ababonti se sa Mr President no wa momodian settle ana wantua ne sika no amfama na ye Ghana fo nyina ye hwe nim se no kre no eba beda apontin ewo honomo abusia no na Adepa TV yatena se a ye de hu nkomotwetwe de ebronti bomodian na wani enguso na papa no na wan mo ni din na oka Mr President no bia bisa say ye hwan asem no working time a story we start ye say eba ye 2020 no na obia nim say former president John Dormaahene Mahama that chese ono ni din na betale papa no ehun no abusia for comment fabra we enya atemdidie adwenkyere wo kyere wadwen wo ho keke obi bisa say eka na sa Mr President no so de no wo ho no mo Obusa mama kwaba. Yeah. Bibia wakodi. Na me dey attend. Shadi no eni ya sire. Oni papa na. Akwamo. Davio. Mr. Babio. Mzbel I can send baby statement ni mu no or say asem we kura no na kire say getting to 6 years now. And 2020 asem we epagya ni mu ewo ho no mo. Sisi ya wasan ababebo so obi be bisa say na eka ben na nipa krai ede no ni. Eden na obeka edi afa ni statement or the beto abontin no Okay. That's it. Wow, share right about now. So Michelle and thanks for your support. Mzbel di agudi. Na di agro na wodi. Obejine ni so. Yeah, wodi agro na wodi no anhwe obejine ni so. Di ntina mama ka say papa no sensem yi twem. Yint na ma wo chro sansem no and reading the narrative no like nsem no mitimu se enye na adu no de no Mahama and no de no wambo bi eji wambo but say papa no emfa na adu ho Mahama asem entene de Mahama de ka Mahama promise say ye din netie no this kind of ma na say den ana den enti 2020 sa ensem na pagya ni na former president John Dormaahene Mahama mame mame nto bombo wate wo kromu ha mame nto bombo ye so se papa na me so wo oni ha na kani gloria e ba obeba me hombo na kra so woni kro na kani gloria ba e ka say papa no ya asumesi wante Mzbel she
it take so long and sana Ghana for jiwa to me say do the rest is say Ghana for we you makoma na omo do no embe typing se hunu bi ema wa adwen yo say nkofo adon nti di yo be ye bia because of say omo as a Tracey Boakye ye chiri ni nti si ano wo ka bibia nkofo ba beta with no Ghana en chana wo ho aye shi ka wano no etum type ni shade no enwu hia say ye papa no na wo de na wo pesika Agyapong no hono a kono kwaji fi no hono na enye nsan menam wo so na nkrofo embedidi mahama atem hweye magu fi na amudi ye wu ya kwakwa yesa krokro da adwe wu ya no be wo Tracey Boakye hweye na ba ma metumani esu so wo ya no be wo Tracey Boakye pio obe so susi a na akasa we boya bed we kurasi ni won poy wonye ese hweye Mzbel hweye wo se pupu pamba wo se frefre wo ye wa adwen se wo de okoka na wakote Tracey Boakye almost squad di se muni na ya be defend wa egusu defend and the trotron sembi and typing sembi your platform your pen na de ye ba hu be bia be type afa wonya akola nipa no se ampa se ye kana wo dan a wodi nipa ne number and be type na bloggers mfanya mmema me discover girl me ejuma na wo je na ekoba se nipa na di mani ebu no ono na wo de na Mzbel wo be ebe over me ma wo smoothness level we be me ma wo fi hu se ye me na me be koma awo time a Tracey Boakye mun se so ye be defend wo jai na ba ya mama sro wo ba ya mama Afia gang no wo masro jai jo o kan nyina o ka se onye din na one no ewo eye sikasem ya on frɛ no wo ne number on frɛ ni ebia asɛm na hye ne so akyɛ o se wa ye din a batene de wo se wo kasa ebia social media na beda nkofo anase papa kro no behu social media ye dan ka ho social media when ye dan ka ya se committee bi wo hono ma omo dan ka wo hono oh ade bi wo de be me kasa asɛm ni wa enforce ma asɛm mba to kwa ni wo frefra de to kwa be che you say we kasa the papa no saga no damage with image then yes papa ni ye sha ni papa ko ye di ye twa mahama ani ye di ye ni ebu no nti wo type wo be ko na ye huro bi no wo huro wo be ko Mzbel o to sa wonye o wonye no wonya o be se o huro bi no ashada ka Mr so o frefra ba me do huro no se di Allah this time we nim na prepare na be to ye na so the way me see aye wa ma Tracey Boakye no hu the way me see do juma ma Tracey Boakye no wo be ju nsem me reverse ade ne ma wo ye wo nim ho Mzbel wo nim ho okay me say one and type nyama bi nipa pe WhatsApp ye pe WhatsApp ya ko ma wa che hwe se okoye again US ade ya gofodi omo sa ko fe ye na ya mpe enso gofodi ehuro wa ye see fit pepe ankofo pe WhatsApp because of how na wo appear hwe the way is take here hwe the longer it take here and na Ghana for e de be pe gofo hwe se pe WhatsApp enya na papa no saga iba enya na so ono de ordain ne ka kra on board Tracey Boakye din wa ya but say what see asem na make na say wo be hu baby am fliba na make say Mzbel de sa wonye ohuhu no okeka sisi e ka na ya say mahama mpo anya papa no de o ka social media wa beta bien na wo pesa wo nim say wo blog wo di to bloggers there e be fa omo fa so na ko ase Asante ni Dormaahene na ase epie be na wo preference asem ni wo ahwede abena pe bi tina asem ni wo enforce ma asem nso ho papa no enye ho social media ni dan ka sa say we image ahawa media well ebia na ya agro na ya agro so a pupu na wo pupu to na wo fifi funo ni a uhu sama eba ne sana wo type mafia ho anwan gan bi omo be serewo aka say ye rat ne trouble ko we nya hwe free mu Tracey Boakye kwa we nya bibi e free mu nya bi na edihuro ne ba na epupu na maka cho ma yese wo lie we die wo pupu ba na nya je to
Obeti le kakanka. Mama na te. Obeti le kakanka. Mzbel obete. Sorry. Asem we eba no Miss Kabage a kire na adwedie. Oso kire wa adwen e wo ho. Affect abato ebesan aba na because 2020 na eba nti nkofo ka say papa no na affect John Dormaahene Mahama na yi kire say abato we wantimi anwini 2024 nso de ewo nani kine ya emesai papa no egin ama abato we wo mere me na say adepa me fa konya we mi chi adepa party efo nyina ne etiefo amohwe na echiama madam bia owo US na me sure ya o show program ne pa adepa ayo chia the American one asem we ho say Mzbel say Ghana yenye nkola biem yeni retentive memory biem ne akase bia ye beken ye we be fi mesre no enkotutu anoma ho na emfa mekire yen bedwam se anoma be ni wuni mo wanoma adeda enti metum futuro nguye ni tese san kwase asem ne yen soso so biem so be the waka we a wo kan me ntia se sa de we a wo de ba abontin me dwen wa me ntia se wo tro ba abontin yenye de wonya wo ntokwa na wonya we bia wo nsuro na wonya akudie na ne wo kire ide asa wo huhu keka bisa na papa no na Mr President getting to 6 years na nkofo ntia say 6 years na papa ne de ne ka sana 2020 ntokwa ne ba na sesen no oni wonye nti onjai dia woye no mane nsa metum futuro ngu Ghana fo ani bi because the bia meka say asopani die fa ni die ma no sa issue we eba pe na ise John Mahama na akopre asema ma no meka ye bia papa nso wonim ho hwe the bia meka say enti na akrobeto onu obi ntwa pictures awo hardly pa wonim ne saden oba for asam kono onu ampo how woni ni betwai ebia manso de be fechire yeto ene anu ya se de ben no kire bi wa benya no nto ampo how ubekom sa picture ye de abata ne papa no ye hwe ye kan ne say program o mo call that time woni ni twa picture eno ho ne ye de bata ye ene obi ehun say papa ne ne John Mahama up to now ye nim say John Mahama say nya John Mahama say ya Kwadwo say ya John Mahama say ya Kwadwo say ya Tamuso say ya Skavaga cassette so oni kuro mu ase David but sorry say onim ni pakro tie every year ye ti interest say ya John Mahama na ya Kwadwo ga kire I won't fight no so me ano de me mfo so because ma tie Mzbel eyemfuturo meka onya ne o kire no ade we yento so kra na edu akire so wonsuro abebodi na jai Mr President say ya ka president president ben eto so say eye na wo ka say ex president ayenim say ye John Mahama ba afei ene wo say president sisi ye ka say president ayifo wonye ohun no kra de e ba ape yes enye onya ne oye no obi enya akola me no sure say time on Tracey Boakye ntokwa ne baaye o se ye wu time obeka Tracey Boakye be kasai ye hu ya say Tracey Boakye ye no wo be ko bibi wo baby say Tracey wo more than Tracey wo more than na de pupu pambra nipa do na wo de wo nhie nyansa na ye wo de foot wo do betu kakanka nti onja in fact Mzbel so wo nsuro me challenge Mzbel so wo nsuro enyampa ogwa se bia opese bia president no that means current president here we see nanado that go for Mr President it's ana me a president who are president me is a president when are president of Ghana here nanado it's why na wode no it's anya nanado na anya John Mahama brabontin na betro nya no nya sangwa anya nanado wo de Sawabroni attage nanado o sanso edi obi anya akola ya fa Sawabroni attage nanado Sawabroni na obeka na asa ono no beka na eno de ye ntimi me ho me nim hobi na mama nka wo so obi ni obi da eye bone ni mo me hu bone bi ewom me hu bone Come on, me who want to be on Mzbel Jansen.
say hu no Johnson nya wo ye no na me nto me obi a onim say me ofan me pe wasempa ba ja de awo ye no ensa metum futuro ngu Ghana fo ani ade wei ekogu ye twam inti enkofa ma oba onya akwa mo ne wasam no wo ne number munya mo ho na mudidi mo ho no ye toto ne mama mo no yanti o inti nyenna ya e bia sa wo ho akodim ya di misra na anidiem omeyenye ya ho e mane kofa sem bi mehye ya no nis akapra nipa ne de ne ohia because ohia na ni abro to me say ohia di fie ebia efra no wafre ebia Ghana ha won ye hu ye penifo wafia me hu no no miss me hu ni say ye mai wana ya ba ye mu ade obi wo ho no mo on pese obetu anti wo frɛ na onfa na de also we do be ka on pese obefa e ye de na ode wo ka e ye de na president de wo ka ada woman discuss on fanya yi on fan koya politics ana koya na Mzbel kan na wa de be ma government so on fa onya ne oye no mummy enya yemfa ni die ma yempanifo no ate menye sure say ne amoye hwe no kwawe say ya manfoforo bi asa issue we e bai papa no Dormaahene we enya woman yi mo friend Dormaahene yi Madam Lodina ena tini kunu ase a enka wo dia wo oba bia enko be cha ni kun omumi enya nsa de no asa gwagwagwagwa na ye seriously mummy enjai yemfa ni die ma de ni de anya wo be di president pen anya say ye kufo don so oye mampani nti say bia bibi ka na dwo no ne obi koda no ntwa sa momfa ne meto abonten wonya nipa aden me say mummy enfa mumu ade mumman wa na amaba ne mumu ade mummy enjai because omo ye mpani so ne wa ye bibi cry no ntwe say wo tumi say wo de ni pictures ne mimi wo ye nipa ana wo ye oba na wo ye sa me hu say wa adwin so wo nim nyansa me hu yes wo ye oba na blackmail wo ni obi ye bibi na me hu so sabe wo nim nyansa wo jimi yantiti wo fie wo nim nyansa because obi na adwin da ho bi enye sa nkrase ne ma no yes eye den ana abekeka sansem we twaso Mzbel twaso ne ento we nya de ebeto kra 2024 ne de abato ne ebeto na momu se ye de bibi ko tag obi sa na basa na twe nipa no oluzi career no omo try so ma be yisem no mo try so obu begu no but nyame ehira ne ye bodi bia ware mo na mo trade mo che ana mo se mo de mo twa be di cars mo de mo twa be di ska ade no de ne yasem na otwa no wo de akwa checha na se we nya so fa so a nsɛmuni a wo ba wodi ya adwuma di a omu di ona ni o Mzbel sha ye makwan mamu fa ya adwuma di a maka kire wo ye dan gbedi maka kire wo ebe ye won wa se ebe ye won wa se ya ne betina ha ekoma wo ebe ye won wa se Mzbel mi a betina ha mo je koma wo a mi tu mani si Tracey Boakye so because o ka che say wo twa so afudwene a be gina so koma na wan hwe ya what me see wan hwe ya Mzbel wan hwe ya wa oba kuku wan hwe ya ohun we don't want na is a chewing stick wan hwe ya ohun we don't be no it's about time me say asemu ni wa enforcing fa asemu mba they be na issue we who come Mr President one ade no na ado so be rewa na then who be so the agent di agro yeah ma ya agent di agro yeah pe wasem but this is my naked truth I was so would see no kore the first time me pe wasem no nche say who din sem no ma me ka nchro empupu to ma upupu to ba me chire ido me yi meni na ma pu me pa na me dia ma pa wa ya wo show me video ba ka say show me ma wa bi sa me chira akwa so dia me ni wanyum go mu I was now na me kan for ya tap send ede amount but more than say wo Europe or Canada or US super sell send e mobile money ede bag na nkwande a kwanti obetimi afa so ne say wo ofie no afa phone no akwa Google Play Store na so say App Store and say wo share video we na be a cho caption wo bon sa link bi eda ho no abosa link ne so edo be ko app ni so straight no download the app no download we be sell so promo code no abo Adepa TV ede asha wo Adepa TV e show wi a wo
Europe e be charge €5 so Canada and US so e be charge $10 nti koso a na use tap send app no fe de ujuma bia wa wo Europe Canada na fe so US e wo hono mo yente hwe e free ye kwa na yesan so acho bonus e de account ena ne ya me na wo e ka say okokopiem e wo eye bogus so na kire say eja edero ho ye pa e krom no na kire say eja edem e krom no asase no emu apapai afa baabi no na kire say mining site a omu ye adwuma no na kire say niam omu use e wo ho chemicals omu use ene ne ekeka ho na kire say apiti eye ekuro ni mu a kire say ene ne ya me na wo e ka say na kire say eho edere ye pa obusua bomoden a na ko eye Adepa TV eye Facebook na Facebook YouTube na fa ne ko hwe wani so ade e wo ho no mo efa emaye abusia shodi watch videos ni bi watch pictures ni bi na momu no Ghana Police Service eguso a omudi ho dwuma eno omama nkofo aya wa around wo na aya we se mamu ben baby a kire se ohawo no esi eno so ati ase nti sisi ayi hu pictures ni videos yi eye mobo e bebisa se wabusuani bi krati bogoso a sisi onenam he me da say asama asfem because although me ni busuani bi a wo bogoso ho de but asie nyina ye o mamba pa yese se ehwen eninya na ehwen so ayeden enya because ye nyina ye o man mu na mamemfa efuto enkoma sanema we ye course ni nyina ye ye kan se ngalamse ni mine na ekoso no enu nti na ekofa sanema we nyina ebae hwe de bia meka se sa ade no mubetu a mumienhwe se so mu sa ade no mutu a ma ba kromo wo hwe baby omu gina na eye krom ana etimi a blast sa wo hwe abaka se gas so se so dangerous very risky na enye enisuade ho ana se enye gina hye emma wo ma omoye illegal mining no misro wo mu wi a mon kata so no mo kata so se yes anya na mutu yi ni nyina ewen omu betimi akata so ade ye tu akọ as no se omutu ti se bia se ya ha obetimi etu akwa eno ni ade e ha adwin no but ade no utu ni straight wo na wakata so nka wo na wakọ another place but onye ne sa wo mu betu ade dia so omo hwade ti se omo hwade no omo tu ko na ade ko no makọ ti se sa ni kwankwan hwenkrofo epra bisa sa wo babi ka ho a wo yem wo dan na bia na se wo nua bi ka ho a yam hyehye ntimi sra wo we o ma anya sa de we anka ma ewom se ye sika na mo pede ba nipa nkwan so ho hia nti omo ye no da bia me ka se wo fie wa obi nso de e wo akire ofise bia oye otu awo akire nso ene abre nyina nipa ne ye wugum nti asase ne tra na etre nti emphasize aha enye krom aha ye bush nti me tu me nkata so da bi mu wia ani die mu government be makwan na so mo be yi ABS security ye be yi nkrofo tank cancel da nkrofo no atenta ne sam nkrofo ni nyina ye mo ni ho bi wo mo be hwe sa niema no na se utu a ye nhwe se wo wia kata so u betu a ma ye mehwe wo wia se de eten make sure so be ye ne sa nka be boa ye ni hu se ne omo be kata so no o be ti mi se me wa ha na se me tu akọ akira metuwa nti me den makata so ya na nesisi ye jai I think say Nancy and me who say government not much said their video no na me we I think called 2 months ni me sure said they are no more gold no very nice almost too good yes said you mutu oma ya ne say car na oma hye nti omutu anwea ne ba na omo de egum na omo afete said you no ma yes nti I think say no mo ye good nti me sure won sa ne ma na omo ye ne de emwa ye ye ya na ye bo ye ho abro ebi aba fi say unipa bi nti ba wunnim ebi a it say obi timi tu kwan ankra ubusu eni bi na ebi a wakọ ho a akọje ni no to galamse cry ababa me akan but still nkofo go so omo ye me ka say eye galamse ni ye betimi agya ya na meboa because eye ade e wo Ghana ha say eye eka ye ho eka Ghana ho nanso
se wo betu a se de ye dege na no ye nyai se ye ha ne yetu na ye make sure se ye be dege ha na ye wia ne yakata so ne yakọ another place ne ye wia no so yakata so ne asa ye ne se anka be boae because me can say that time me ne yesusa no ne ye wia ye tu bola ya de bola na egum ya de yeah me kai pa yes ne ya mean to be but near call asama ma kwan ne de call asama ho no side na obakono ye kotu bola ye de bola gum ene isa ne ma ne nyina wo mutu bia no magai emwaye ntisa we de esi de we just asase no ne kase ankasa aba yes ade no krampo na ade ne yes no omu hu omu na mo kono nti kromo omu nti kromo na won se na se outside me more bearding but enye gentleman mufo no won omu ni Ghana ha mo ba ne ahemfo no ano de ahemfo no kan omu kan won na mo ye Mr. Agya wo show video ne ekoso obogoso a eni ye areho because kwala pon school ebi ma pon school kra na kire se ebi asane ma we nyina esisi ewo ho no mo e dey na be kan fa Yeboah so issue no na yenko asem government officials phoning na shishim insuruminka na the government official into the na for the waka menkari ana bibi anoga in bawa bo bi amu krampo no mu ye pomo bie omo de da no nti bo say issue bi ba no ma ye fast no ma katakata so enko be bia bi so me kan ye wo MPs a omo wo sa government official nti at the end of the day no o do aba to abontin we say na ye njai gadam say no mo aba out any ye jai any at the end official na the end committee omo nko go sho mo boa krokro da adre enko be bia I just hope says some mining sector honum no e registered e recognized say you recognize na you registered and I'm sure say your insurance be there e be cover e be ba ho na enye bidia enye muti ate Ghana ha enye bidia na muti ate pa ko so ha ti memfo no ko be chebare so the real sass na si akraki na ko ni ma o sha say bomb bi na e dia sha ho na blast omo akra say bomb mo say ba ko kan wo o say bomb explosion enti no we ya akọ so bi ho aka won kafra won nwie na next time no mo for mo nyama tutu si na mining way for no mo ye responsible for that no omo try so mo be compensate krom ho for no mo si so no mo di omo nya omo mo sika akọ no ana me se no mo nye na mo kwa mo ba biem menya sure ena me say recognize you can say registered there ena dan a they will do something about it but so when you recognize and they say Johnny no be Johnny because they are Johnny no be Johnny but me say no be Johnny ti be mu fo na bi ye adwuma wo bi mu ni bi mu fie on be hu enti mo sorry mo kafra IGP akwa na Afia no na mkwa beautiful dampare okay beautiful dampare on there enche no waduru ho no na nya oni enjoy ya de juma de obo o ya de na me nsha no so ndu ono fa ye nkotu ye Mzbel asem no na eye ohene na ke o say Mzbel mahama eye o say ne o ka to aso no minti me enka doka say o say mahama di a wadi okay so what in your doka say good evening guys, how are you all doing? Ye hu ye nyame adom ye nyina ye hu eye ewo honoma na ye ko eye nsem foforo so na me ka wo se eye Royal Hallmark magazine second edition no so e de ebe hihye so first edition no ekoso okro from Kumase abontin eso na nkofo mbepie mu ewase no ade a eye nika ne se omutimi nya kwanya no ebo madwa tonde hu ndawro kama ewo asema na ni ne ya me no ekasa improvement ba eye omade ton mu ewo honoma nti bo modde na second edition we eye hu film fa ho agimu kama ewo ma me ofosua aduan ma mu akwa hofe ono ne oba pani a odi eye sa adwumadie we anim ti bo modde a na fa ho agimu fa contact ne go na oni mpanifo antwetwe enkom ewo honoma America krabia atwam asem bi beto social media so se eye mu na Gucci
a yenim no ewo Onua TV ekoka asem bi efa Ghana Slay Queens ehun emokọbọ Yvonne Nelson edin na okọbọ ni din no na Yvonne Nelson so say ene sadia mesiu abaye abayuwa we na yentie ensem a epie free ekire aba na enche kra mo na Gucci eba bonti okọ interview na ebisa nze ya mpa say Yvonne Nelson yesi wasiu ewo nsem bi a wo kan ye ehun ana osi o da bi me nti ho hwe obi amfa letter kra embre me nanani ne ya me no ekasa die na chese Yvonne Nelson na akasa babontin aba apekasa e de afa ho yetie ne Yvonne Nelson e de todwa emrazisia. Wow. Ba amanfo say abehye pa wenyeska say watumi asi wo bi 500,000 na yese unye ni paketo anka ne 5 billion na aye no kra na nya no kra say wasiu Monaguchi 500,000 Ghana cedis. Was it true? Because oba out to be car say bibia samba nanim, but now the news was all over. Oh sir. Okay, ka ebe me de say bi anka mo ne me lawyers ne be kasa, but asem ne de amuhu bia wa bonteno. It's they see a court. Into I'm saying when a lawyer kasa nti de ehu say wasiu no na mo damage no 500,000 na eye no kre me patron bibia amuhu ye bia ye no kre from here. But I hope say also who say ono so ko interview ko kan say enya no kre bibia samba na nsem patron me hu well no but the ehu abonti bia no ye treat ni say eye no kre oh yes e abonti eye no kre me patron okay but mundi case ni wie oh say judgment no Monday by na yeah but that's what we all ebi am akofo appeal na bibisa I don't know eno dey me maintain ning na wo lawyer ho maintain. That's good. Now say you could have pardoned her Anna. I actually asked for, we wrote to the radio station for an apology. And we wrote to her too. Say onya letter no. She came out and rather insulted me. Okay. Intina me take case no on. Okay. I would have just left it. Okay. Okay. And to say no, baby Adu no achopa bi anya adwuma biom. Pastor David said I also spent money, you know, with the legal fees and in Yamanenti. Wow. I was saying Yvonne Nelson and yet say Okasana Natchez Osiu Monaguchi 500,000 Ghana cedis and Natchez all the bar a year Nesike one. Natural and I say Kanisicana na 5 billion. And is you 5 billion. And natural say a was say Mona Ebomodiana Otia at the Eman one is Sembia at the Atuneswa and Yanukre Ewo Honomo. Ebusia Miss Cavago, yet here and the Ayan Yvonne Nelson and the two Jaya. And make a crabia tremu. Mona Ebeka say, me who let her be obvious you may. Yen him send Mona Casa. Obiansiu no sisia Yvonne Nelson abobonti abeka se ayampa osiu no na bibia so krampo wo ne lawyer ensem e wo honomo e de na obeka fa ye ne nsem a kan sisia ye agi hwan ye di Mona ne agi na di ana ye agi Yvonne na di ye di Mona ne Yvonne Nelson so ha na ka be yi no e wodi hu o de ba class one na ka be just be honest to me one na be yi no Computerman asana. Oh, you man say a bon enkomo na yebo. I don't know sure. Shadi. Mama to enfama obey man. Yvonne Nelson. And tonight I'm tomorrow. Yvonne Nelson. And feel when you are on me for I do the hour. What am I answer the question? So we are no, I mean it's a work as a confidence level. Oh, there was so question kitty wait to me yano. What do you find say exams for committee? What do you find say? Okay. You my fan is after we share the way Yvonne si carry no ho. Onyo bia na asem ye den. Wo descending spirit who say onu nisa but for a nice person. Class level no so etriem. On upon the way building a brand na kwa akwesi no. One share some for enyim ko tutu nchi mu. Yvonne Nelson for enyim nyama aka ni metutu e bimu because of Monaguchi. One yes ade. Sue they were sue no. Billionaire da hormone abetria. Wo hu wias nipa de o wiase a pride. Time asem we beto ho
me kai pa sata mo ko mo na Gucci page na wonya nduru ye kan say 2000 po ni followers 2k but I was at that wa hye adwuma ni so person ko radio station for hype and a teacher Etija Yeboah Nelson ba ukotena kwa hye wo no fugu wo boso to cement wo wie na Yeboah Nelson be kasa say Agya Nkuto ma be sesa wano no no be ye gaga se sata no wakokasa ma video ni na bloggers 1 or 2 be page na wasadi abetu Instagram channel me kai pa ache bia na mu so ne followers ko ekọ eni na nka obetimi apaacho wo nka obetimi apaacho enei samayiye Tracey Boakye ebia me ye no because of Kennedy Agyapong ti na me ka ma adwen ye den etrem enei se me share Tracey Boakye no so ka chem so oh odo adana se mi akan anya me da me pa na chowa and she free me ho and I am sure so no so better say adwuma na me ye den me ye into woman na nka wo bana na wo person wo tieti akrofo to di true top na no why wa board say pick as na person di true top na nka wo say Yvonne be kai na nka wo say pa na cho me ready asem na cho to Instagram what damn me no na be chere na say kan kekempo asem damn me what so the letter e call serve o mo letter serve you me say mo na be damn me saba me say me mo say sa time no mo na me ti maka say wo ba me nim no e chire na on blogger bi abro wa konkonse ni su benya issue all because of take up person do draw ne konkonsa wo media ne konkon ne mudwa sa girl ne mudwa wo be tria outside gentility home cry me bisa o say you mu ba ko no wenji embe defending so a lawyer na adwumo ha wo ya lawyer pampa e na wo kwakọ yiye obi wa serve letter no wa say je na ka ho aka won say woni left and right abetu wo konkofo ka na wo so ka bi because ya wo say wo tebrofo because Ghana ha say wo tebrofo otinim de emra Ghana ha say wo tebrofo kakra na e ya wo say woni made wo tebrofo woni made what a brofo you just woni ma do bit brofo wa bon na ka mo na betimi apaacho na so ja why the to say kiss e ma ya one paacho and the to say kiss no no we me da me so the to say kiss mo ko fa asem o kan wasem satem DJ me say the to say kiss. Oh, okay. Ne to say kiss. Tell me, I will. That na about social media. Kiss it. Tell me, yeah, Yeboah. Okay, when you say what kafa Yeboah, na so good. You must poto. Yes, I because and some na ma ke gu me hu fi. Ne mani anya de. Anjo, it's no na pa ma chow. Get where sa be hen ha mo ye. Esa be twa, me say me kai ni ye ne la. Oh yeah, shut the fuck up there. On kai tama wo gina watch no to watch there de ke kan sem. Girl, yankasa de ati ni munya so. Nti sisi a chop na ye too late. So ti ni kwa for appeal. Into onko. Nti de am na si John nkasa wo hu hwe. No one say we as ada ho. Say girl ni so no. Na hwe de we even say kasa. Rubber mu. That one na be no. If there's someone that don't know try so beg get there. Our friend is sitting president. So say di omo di amane no. Di entia. Obi adanso mi so hu ehin so betina ba ye no what is get ojan no mo me so it's na mani abre wo e kan say syndicate say mo ne nante no sister me bofu na e ko syndicate su ni na ne say wo ye na de onhwe so ne de enya na de mo ne nante ana ka chere na danfo say mo ne nante na danfo anu obi awadamfo da be no be fa danfo da be no me ya danfo obi awadamfo da be no me ya danfo o ko ne ba nyina odi na chi GH peace no ne mo nante say sister ya de akati atiesi so enti search nipa no e bia se de o twasa no nim se ne chia ya de achia enti ya ye wo achire se ye ye be hu aka chiro na se ya me hu se se di kwa kwatena ne show so ma enkofo da blogger bi page say yes omo ye pimp ama mo je me hu ya me ya pa nya me ni nukro eje me ja ana m so wahu
Meeti ha me ka ma adwen che no wanti o. Enye na ye ne de. Eno na e ka na se na ni gye ho. Enso afutu sa na me de man de wentie. Wo de me say ma wo ne wa. Sidi cash, chu free mo na ho. No be kwa akọka be ka ho. Twe wo ho, free no ho. Me da say arrest my case. Yes dear. Sisi amona no wo kantanka. Ena ensemba ya ofiri ho oso wo law school. Oba osi wo wabenya adwuma wo onua. Oye adwuma ewo onua. Ena sisi ansem we nyina esanso eben. Eme afete ye na adwuma oye. Ema da che o mejai. Yo me da say efa bi ne ebetimi affect na adwuma efa bi nso entimi because there be ameka say adwuma ya ayeye eya nipa ho adwuma enti ese ye hwe ya no kasa ye said ye be kasa enkofa asem bi emma na me no ba bia me di mu na ho ya won say tama Yvonne ebe kasa ye no na me expect say enkobe kasa after all ye nyina ye wo industry nim o me nua wo ye de wo ba fum obi ye nyina say ye kasa ye fum but wo fum no nya kono eya ne ya why not panichawo Chopa that me come asem bi say opo obi chawa o wa ho ofe ne ye ntin free wo so Ena umpo obi cho ne enka say sika wo ne yaji say scan de amano because wa po obi cho no eno kro kire say e bia ade a waye no just mistake na we den wo because ye kasa ye ken wo betimi aka asem bi ahye ho na ye de nti wo wie no nyako o otimi na say I think say me ne Emilia Brube me kasa tia no but e ba me pa chawo eno ntwe say e bia na so anya boa pa ye wo force kasa yes enye se o cassette ya ne story na buy e na ye ka bi at the end of the day and I won't person be obesha na kasa wo ye it's all part of the job ono so fa obi nkosi ni show so discuss it one ase nti asem we be ye twema me ntwetwe but ebe mu no miracle me papa friend me na me pa me choso mu nyina on fa nche me because e adwuma ne ye nyina ye sometimes wo kasa na ye de se de be ma ebia nije be de be ba no ntwe se bia makasa gu ne ho fi on fa nche me ampa me nua ne de che me eno ntwe se ma ho ofa eso ate ana se bia ma no ne ye twa ana ma no ne bia be ka no ma no posi e da so wo sa so na asem be to ho na obi di ne dwuma ene eni ho ene media ho ahisa me di ye free mai e bia ni o yes na to free ma bomb inti ado de do be ye do be so na calm it depend how our issue na ye den etie inti na nka me expect say ye nyina ewo movie industry ni mana ye social media I say ye adwuma no ye mpa ye ho chawo opo obi chawo aboni nim enka sa asem we enko we da hu se mo na so de obeka ne ye no kre ano de un se wo se utie mo na kasa ni ma o se ono de let be am man anim ene betimi aba se fani se ye wa hai na bi obi abesama me ba ha na me ko ma na da adwuma foforo nti ma ba ha bia wa meto me obeto ebia mu ba ko na majelete na to ana manje no san de call ya eno ntwe se bibisa but sometimes ye nipa no say interview ya obi a kasa de be suit no ade ebe favor no ana se ebe boa ebe sorry yes me say asemi a wo kan fa mo na ho nkofo bi wo na onye omuti agora eya na ube wona e de bad luck na de bro girl mi ntimi hu se wonim na me do wona sem ne ha me wonim sim de cash wonim na me say 24 syndicate seminian no okay yo 24 and then say on court case say shot girl no we share mo na ho share sa pepe na bi betwa no we share cause yes say ni frafo mienu na ma wan na kwa chere hwan kwan asemi ho na ye tell ye kan yes ye tan wo aye prophetic Miss Kafago ba Miss Sanka aye prophetic tio shodi e wo musa wo nim na ya 24 mo ma na ni nda ho eno so bi o de ne bad luck no de keka ho obe hu court case no o say bia ni say Yvonne ababe expose mo na why suppose na you say court case that way sister we no normal nipa way wo ya do be pia we ti ko ya bi sa na say o how people o so sometimes it me affect o ye sure shatawale ni medical dey e buy the same thing it's normal but 24 dey make am 24 ya no nam dey but no obi an say ne obo ne bra toto ne niema so what you say no obi ati ena aya met me aka say
tama yesi so na me wadamfo no mu wi Okay. On mu wi na e wo ma na try so person man bi me try ne say ho wi ni nsa enya me And don't forget say we betin aka say enya wo die but da won ne te wo no mu wi e baskatea ya do be kan me da wa ho enti me yes enya ade a ebi be de be kama no ni nyina ne say wo ba hwe e bia no no nso sindi no e wo de onya free ne ho well because okay. Yen father, on say movie industry yen father for sao. Enti so be tweben wa. Onya bibi free wa. Sabe, me nua no nim onya akola. Cindy nso onya obi o meka so ya akola. Onim wa bobla na bia akonanim. Monya ko de court no jano no nko. Onya bibi free ne ho a me nya sure so obeben na. And the monya ko de court na onjano. Na ono so awode a onya free ne ho. Eno ani so mu mienu no, mu be hwa mu ye because enough de we are den. So the 5 million no. Na mona betia na Mona betia. Mona so woska. 5 million is so. Mona woska. Mona woska. Million no. Million. What in the wallet? Mona ana urefi. Oh, lawyer dey. Woska na da obi asamba akokwa unim ska obenya. Asamba na wo kan. Oko courtroom. Madam jajaja. Yeke Mona sami ya kano. Madam, me say or your lawyer. Why do lawyer was outside and nyame ya dum and wa best start wa. I don't you jealous ana. Mona na dem 5 million sika here Mona to meet you. Any 5 million or 5 billion. Na there 6 million. Me bona face on say 10 billion. Na 5 million. Oh, 5 billion. Forget it. 6 can Mona bet you my bro so. Miss Cover girl Ginger say Mona which bet me to us 5 billion. Mama fa na twetwe enko yanim. Asante na wo kan. Me bo me fi say 10 million na beka. Na Mona ska oche. Wonu Fadama Junction, wonu ska oche. Wonu Obusia make am for Agyeman traveling hotels ede amount say obetu kwan akọ amanone na opepesi bia wo say oye bia no bomode na hwehwe eye omachira kwan e wo ho no mo so watu kwan so akọ amanone na opewe papa bi ede uti ato mekan ye hotel anase wo Ghana ha ope hotel papa bi na odi uti ato bomode na hwehwe eye Agyeman traveling hotel e chira kwan e wo ho no mo e fama ye Ghana ha omo wo eye enkran adabraka from 0560517979 0560517979 now ne empenifo entwetwe nkomo no munya opepes no emfa emma e wo ho no mo na mekanfo ya JK sounds eso e de amount so ye party bi uye funeral uye wedding bi bia uye bia obehia quality sound system no bomode na hwehwe eye omatwa kwan e wo ho no mo enkran ha omo wo eye adabraka no so be fa number we 0560517979 0560517979 ni mpenifo entwetwe nkomo e wo ho eni kasam ne sese ye ba DJs no omo ye mienu nti se funeral ene ye ba bebo a ne chese begina ye na so fiti eye Friday no kosi eye Sunday no aye ndu machine nti bomade a na hwehwe eye omatwa kwan e wo ho no mo na one omo endi ensawoso Ajagurajah Agya Nkuto or trending on social media Ajagurajah enafe eye Agya Nkuto Agya Nkuto ene eye Agya Nkuto omukun edin hu omukun edin hu Nkuto no eye Agya Nkuto se eye Ajagurajah be wi ani din eye Nkuto na ode ato ne ho se Agya Nkuto no efri eye ne ho abusia okopie mu ewo Kingdom FM eye Agya Nkuto na kan se bebre se o hia Ajagurajah krampo face to face anya de ne ho be che obe bu Ajagurajah mu hu se wa bo na gasa abusia hwe video we emrasizia Agya Nkuto no ono to tena ase mu se Agya Nkuto na eyisu edin no a se bo sabe Nkuto ya kwanche eti so betime eyisu sabe no e de abagidin one time ama Ghana ni wiase na atenka gise obesiki permission it was when ni pa bai ama Ajagurajah ma ni pa ma ne bai aya meti no na me ya pass was me friend mom na me so mfa au na nya fon so omo ba manim e ko fo se na ba wedim ni pa me ensa eda bishop kwabresia ma na suma omo osma omo so omo bra ho e me pa me chel for day so obe yisu Nkuto ni bi de ayedin no e de akane ho also no feeding be a quantum because the penny what Flagstaff house we do ho ya pa so what platform you so e be try and drop oh daddy
It's not your yapa. Oh, that is many Ajagurajah. So our house is here, many hand running, not having. Arrange Jimmy, no on shaman him say, what you want him, no cast a Jaman's many part, no, but he this year. So German him say Jaman's many part, Monsieur Minion over who you see. Agya Nkuto, we are serious about this. Oh, open here. So you're not just on me in Shia, whom you're on. Ajagurajah who own yanni. Sir, or you're not just say, oh, my meaning in Shia say ya, or whom you're on. That's one for the mechanic. What's so many papa say you should be minion? And to her, or body dinner or do kill and Kutono's one. She's serious away. Just some money to me. Since was starting, you should do kill and Kutono and tell you go Dubai. Or for free Terminator. More a movie. More winning. Also, I know, so I know what's moving on. Now, of many years, Behun Kutono, who's a man of use. Now, on to me from a team first head, you know. Terminator, you're saying nothing here. That's a Terminator, no, you could talk kill and Kuto. No. But one more woody, Agya Nkuto. Agabi, of an Kutono pair, kill and Kutono. That won't Kutono for free. What's the tone Kutono? Ahamenton. What the check? Yeah, the check of it's in Kutono. And I would be better also we are Nkuto. And now, Sana, a Janet Dawson. Now, you have seen who a Jabe, on to a Jana or Chen Kutono. And a 10 free me by a Jack and Kutu. That's all. Don't be back as I also for free. A Yakilan Kuto Terminator. Yet in Kutuna Casams and I'm on one as in Kutuna Casania, I understand a Yeboah. Okay. Said I'm Gracie, Namia Shasu Yawadu Fano. Sapa Penny in Kutonia. A few so into a no, as friend of so many are fa. The only be able to count Medibamount. Now, what is an old Kakilan Kuto, Kilan Kuto? Oh, friend and Sana, and I say, Ubiko team, what you say, it didn't order. Oh, sir. I didn't know on himself. I get killing Kutono. Sabbath is a movie near her. I don't know as I say. About first said not Kennedy. Oh, never got I say. And now, okay. If you have pressure, I will make you slightly good. I'm sorry, devil. If you have pressure near, I didn't know a gap is taking for another soft. Okay, but red juice. Other men that ever open and I'm in India offer the record. Let's not swear with offer the records in quick water. They don't castle about the hotel, but Sumana or Suman conform your son. Suma will be awake. And will be the penny with ya. Maybe Suma will be awake. I don't know what I mean. A Japan Jessica. I was a whole church in Swa, and I chose the Usha to Ushadi Papure, who are sorry, them one. But they need to go back to women already. I have my inspiration from Afia Schwarzenegger. Okay. But I say, I can't with him Kutoya and I can make a one young castle will control. And I make sure say, mimic me in I from Sunka say, so for penny a catro. And I'm assuming to be to the mini catro. If you acquire, it's a quiet, yeah, penny time, what is Aqua. If you actually, but maybe per se, we tell you to start so force to sort of also what a penny for years say. Being quite young to go, tell the compared to the utility. On the is here, now I can't say charismatic council. I'm just saying, if you are charismatic sophobia, I'm a new city. What was that question? Compare them all. But why you inviting us all around messing up? Hey, I make sure say, Agya Nkuto charismatic, but I make a water. Sorry. Okay. Okay. Go back and forth, but maybe just say, I am Mr. Council. Okay. Okay. Oh, okay. But Mr. President just said, council. I just want to be okay. Okay. Any plan of buying, and then say, thank God, say, me walk cameras near the capture woman from.
for Bontia, or more country and Sabina Masuma. And Cassan there, also come down on your voice. No. What I said, but yes, okay. Somebody has said, Bishop will be. Bishop will be the cow, you said, if Papa will buy Mama or Swamp or Home, which will say the vendors will be the country Bishop of School. Yeah, okay. But Globia, you have to mention us. Invite ya. Bishop will be so bombs to Guatemala, Manipapay. Invite ya. Yeah, okay. He said, there will be a man where the person came on his own, so he will not clean a mouse by the papa. Okay. Okay. Yeah, there's a difference between Agyeman and a killer Kuto. Okay. And Agyeman, I said you will me papa Agyeman on register trademark say, Kuto, a deal and I said something to missing by a cabo. Okay. And then I can voice of paying the smart okay. Okay. Abusia Nkuto na yete se okasa no one eye Ajagurajah edi hu Nkuto no edi Nkuto no na kire se abusia obisa eye Ajagurajah se di no onye firi hia o se Terminator sa movie no eye Arnold Schwarzenegger edi na eda ne so eye Nkuto no eno na kire se eye Ajagurajah akofa na ono ato ne ho se eye killer Nkuto ewo ho no asofo mienu na omokun eye Nkuto edi Nkuto ehu abusia sorry yetie Ajagurajah na afenso Agya Nkuto ensemo ya aba social media so ya edi Nkuto na omokun hu asofo mienu asamo o ya so me asofo de asofo omo ya asofo Ghana onti Agya Nkuto nka Kumasi Agya Nkuto na Kumasi na okay oh okay oni Ajagurajah omo kudi aya na embo o so omo ya asofo Erade ada na one framentem ma start atia show the kasa the akoso na ye time asofo so de omo ye asofo timi kasa me hia Ajagurajah se de amebo no hey ade na ekoso yi o mangana ye say se edi eye Nkuto na Agya Nkuto anenim se odi Nkuto ena onso se Ajagurajah ne danchen cross Xandy killer Nkuto so what you see nti na kire se obewia ne di Nkuto no efri no eba sa ono so adwuma ekofo mesan se ono Nkuto ena ode esa yare ode tutu ahombone nti sa ne ma we won the american say ebe bua say nyina eye pastors omo ye pastors omo nya sa ne ma no omo ye emwaye kra nto munjai because ye hwewom omanamo ne ye hwe ne edisua but adie no mo ya ma ye nyina ye sua anyway hwe ayampanifo bi eka say ye say usuban ena betre dia woye suban na woye na ye kasa pastors wa ba nye pastors wa ba de omo nye ena omo ye fake pastors ena omo ye say ebia na woye correct pastor but eni ye be na woye ama nipa na hu say woye correct pastor I think that Pastor Papa Nkuto say Agya Nkuto me kai say yes o se die dia friend Nkuto ni say na Agya na do so obi afren Agya ena Nkuto no de sayare nti o mo say ene sa de ye friend Agya Nkuto nti so obi afren di din na to na ho so a eye de e bi e din no no so eye ne de se Nkuto de na Nkuto kura se nya din ase yakuto Nkuto aye de sra de e be din e because sa papa na Agya Nkuto obi ko ne ho na almost me papa ye bay for me kai that time no almost say why papa ye bay me papa bay for Agya Nkuto yeah busuani your friend is saying okay ni busuani ba ko ni din na me wafi na okọ no ho na ye say ukrom hene wo ye bay for me papa de ono waje atum say be yie no waje ono obi ampere ho so nko omeku obi a yes but yenhwe mo asofui adie na omo ye na Nkuto nso de ada na yeko ho
anyway minim say be as a trend no mo pa to say ojini dino na nkofo ahu no Agya Nkuto wo ye pani say yi Ajagurajah esi ho eyi Agya Nkuto si ho a wo ye pani Agya Nkuto wo ye pani nti se wo pani kura na so obi fa wodin hu se ebi odo owo man ana se edin no na ye ne de na se man fa bi ni nyina o Nkuto so de meme ko ayi ye friend se mboko ho kura de sen siremu ho ba bi a Nkuto ye tete gu fom ye nton enti so be friend Nkuto a aw se me fi se ni din ye de to ni mpo na wabia na nya din na guy name Nkuto isa be na guy name o enti so be bia wo guy name no ntwe se mo nko papa yesramo when say ye short terminator movie ni wi a na ye susu akra mpo no ye wi a na ye de kum meme ye kila Nkuto meme ye kila because film ni ya dia na ye fe se de onani Nkuto no ko na wasam Ajagurajah person no so chese o ye killer o ye Nkuto nyamimu so ati ase sa no so e pa kire nti won tu na adwum se o be wi a ni ji susu mo yi dia forget it Ajagurajah hey shout out to you men kon ho da ba metete menam na metete so ye power Ajagurajah oh yeah yes so you good so no onye yes so mo eh intimacy realm me nka Ajagurajah but nipa ameka ye Agya Nkuto because ono ye kan say oye pani into ono na menne no meka sacho na as me papa said ya meka sacho me papa no omo ntwa sa de we so enye se bia se ye trend no omo ye de omo nto aso se nya trend na se be ye ntokwa de omo ntwa so because Ghana no bibia se ye bibi nye yie sa niam we be mo page aye de yes nti se ye sa de ayete ase ye ntete yate ase se yen media na abrofo ne de ma yen se ye mfa nkyere de ye wo no ye di twa da pa ye di gu ye nyonko hu fi ne ye de agidin se ye sa de omo nkoso se nya trend no omo pe anya papa Nkuto we de waju din instead ye bi ye nimu me that time me na so me ma call one I think yes ma call 1 2 be ama me preaching was good into Miss Reno omo ntwa so na enfata opani de nsa wo bi wan kra kasa wo chew wo ye mo ba ana ye mfa ne se wunu aketoa fa Mr. Wagyo what to me hu obi ono so de Mr. Wagyo no aka say wo chi na obebo no because obebi odi Mr. Wagyo and the registrar we in your no ya kwa register na ni pa na kwa register and just say your friend am tampo Mr. Wagyo na de me Ska say me want me own definition for the time you used to cover girl no and you know say Afia Schwarzenegger no no bisa me say why the name is cover girl me nyan chirase aye ama but Afia no Afia ni chirase so be different from me chirase I don't just say make us me bo san krofo me enu we agro wo mo ni so but then again no me da Ajagurajah ase so odi eni die ama die eni die ese no sa kala Nkuto no onjai Agya Nkuto no onjai agudie ya bre na de sisi am o mo gya nyame asem na to ho ana o mo ku Nkuto ho eno no mo ya na asem o sisi adie mu nku nyame asem mu nku nyame hu bie Nkuto mo be Nkuto bo aye de Nkuto opebre mu Nkuto adipa sankofo ma ye mfie wo mo didi am ye nyenye ska ebi mu kura mpo bubugu nkrofo afaso adedi o mo ho abetina ope hype wo je ni bibi Ajagurajah movement that was for promotion into the interest. All right, abusia sorry so no what's a picture be circulating on social media so President Nana Akufo-Addo any your baby or two ya tattoo na chi ya say ye Safowaa broni Safowaa broni ya me ma ne hype o Safowaa broni o ya kan say o dani bi hu Safowaa broni makele na wie intani afre na makele no fiti da me be video no Ohene wa ba out bi em sister ye be ma ne hype ye wo bi you let's say what the woman wa no so na go fa kotete na wonte
na da pepa na me de te ha wonte me your classmate me se me dan ka abudan mu ye wo me to akache mu efia me ti mu nsuo to na e fa me kakọ wura ba ko bi wura ba taxi driver wura ba den na abekire me prema ni so bompa den na abekire me nya me ma se wa bro ni kan say hi na do wadi a wadi asa yenko yezu Shani enye na no just edit and in fact mummy enya inside mummy enya na papa no ye pani say your papa no anka wo pe munya sense hu na mo ye no munjai kra some ye MPP o mu ye NDC o munya isa na ma na ye ngu pani hu fisa mummy ye nka ne mo na ya soso ye soso ye twa enye na nado na nado aminim no me president aye nim no no amaye na nim say yes me pacho mummy enfa ni die ma no say yes so adan say what body case na akwakwada ba picture mo de ba bo say me na ono ne squad o mu so me shingu mi sem say wagada me nya no ho time because me bo ne squad ni dia won akwakwate tina me say ma ne hype no won your pupu ne pa se penny ana akokora picture ni dem a me kire no ayo abusia ha na de komotwetwe ni nyina ede ebesi na meka o se eye tap send Royal Hallmark magazine JQ Sounds na fenso JQ Travel and Hotel and so ya se me ede komotwetwe we ede ebro me ne Mescavager na fenso shodi na tina se ede komotwetwe we nyina ede ebrel ewo ho no mo ya fra me